Oke guys, ini kita baru sampai posko pertama. Posko pertama ya guys. Ya, lumayan sih, mungkin kurang lebih ya sekitar 15 sampai 30 menit lagi sampai ke puncak Temyangan. Temyangan ya. Ini untuk Ini motor jalur nggak bisa guys, ya. Jadi hanya bisa parkir di bawah aja. tempat kita. Kan kalau cuaca nggak bagus, licin. Ini jalannya guys. Nggak kelihatan sih guys. Jalannya susah juga sih. Nih, ini jalan tanah bro. Susah lah kalau kita. Ini kamera kita nggak bisa nerangin guys. Jadi gelap lah. Cuman sedikit lah bisa. Kita istirahat dulu di sini guys. Nah, oke lah. Segitu aja ya guys. Nah itu di bawah bro. Nah, nanti apalagi kalau udah sampai di atas guys. Ini udah mulai rintik-rintik guys, anjir. Ya udahlah. Sampai ketemu di atas guys. Akhirnya sampai juga ya. Akhirnya tiba guys. Nah, ini teman apa namanya? Pintu masuknya lah, lebih tepatnya guys. Nah, selamat datang. Oh, Pak Cik ya guys. Pak Cik ya. Selamat datang Pak Cik. Ah, Udah pulang guys. udah pulang. Berarti tinggal kita aja enggak? Welcome to my channel guys. Kita sekarang udah sampai ke Temyangan Hill, yang mana katanya di Lampung Barat itu Temyangan Hill ini lagi viral-viralnya guys. Nah makanya gue sama temen gue kesini buat bikin video, ya dibilang ya ngabisin penasaran lah. Ini tadinya sih kita tapi karena kita sekarang cuaca juga lagi nggak bagus kan, akhirnya kita kalau ke air terjun itu kan pasti otomatis airnya itu keruh guys kalau lagi musim hujan kayak gini. Makanya sekarang kita ngambil ke yang awan-awan aja lah biar cerah seperti hati teman kita itu guys. Ngomong lagi gue sendiri anjir. Nah lu liatin aja lah. Semua kesalahan yang ku perbuat selama ini kepada dirimu, aku berjanji akan melepasmu dengan senyuman yang akan kau ingat dan kau kenang sampai mati selamanya.
pagi ini kita nggak begitu beruntung. Ternyata di sini tuh awannya itu kurang bergelombang atau kurang banyak lah. Masih terlalu dikit. Kalian bisa lihat sendiri aja lah ke arah ke belakang sana, guys. Bro, gimana hari ini? Tadinya sih emang niat datang malam ya, biar apa namanya nggak terlalu lama di sini, dan di sini paling cuma nikmatin sunrise-nya doang, dan katanya di sini awannya emang bergejolak gitu kan. Cuman sekarang ya bener yang kita omongin tadi, kurang beruntung ya. Awannya tipis di sini karena cuacanya juga kemarin nggak dapat hujan, jadi embun dan awannya itu agak kurang. Gitu ya, guys. Ya. Ya, mungkin di lain waktu kita dapat awan yang lebih bagus Salah, lagi nanti nggak? kita kapan-kapan naik lagi bareng. Oke. Thank you. Oke meme. Gimana Njol? Hari ini Njol? Hari ini ya alhamdulillah sangat memuaskan lah ya. Ah, Sesuai dengan apa tuh ekspektasi. gila nggak? Kita Tap- sampai rela apa namanya bawa ubi, kopi. Tapi ya gimana namanya? Kurang beruntung ya nggak bro? Nggak bisa kita. Tapi lu kapok nggak sih Ki? Yang pastinya malah tambah penasaran guys. Jadi Ya, pengen kesini lagi mengejar awan-awan Kington tersebut. oke.